tere , tere ! täna on 27. veebruar ja vara-vara hommikul kell 2 ma juba tõusin üles ja kirjutasin , et millisena ma oma Barcelona reisi koos oma armsate lastega ette näen . kirjutasin päev-päevalt , mida täpselt me sellest reisist ootame . ja kõige lahedam päeva algus muidugi oli see , et mina tõusin üles , mina kirjutasin , ma käisin ära pesus , siis ajasin lapsed ülesse ja lapsed olid väga kiiresti juba valmis , pesime hambad ära ja hakkasime taksot tellima ja taksoks tellisime Tesla . Tesla , aga miks mitte , tee asju , mida sa varem pole teinud . ja Teslaga otse Tallinna lennujaama , lennujaamas siis ilusti kenasti suur kohver alla ja väikeste pagasite seljakotikestega ilusti edasi . Võtsime mantlid ja kõik akupangad ja telefonid kõik panime eraldi , aga siis tekkis mingisugune tõrge , siis me ootasime seal natukene ja saime ilusti kenasti liikuma . ja ma praegu siin ootame kuskil umbes tunnikene veel ja siis läheb lend Tallinnast otse Riiga . Riias on meil kuskil tund aega ja siis teeme järgmise video . oleme jõudnud Riia lennujaama ja jälle esimest korda elus . ja üks tunnine sõit on sõidetud ja edasi lähme vaatame juba Barcelonasse . hei , hei , oleme jõudnud Barcelona lennujaama ja nüüd otsime oma pagasi ja väljapääsu . nii kui väljapääs on leitud , siis lähme vaatame , kui soe seal on . tundub , et päris soe . lubati pea 20 kraadi . tšau , tšau , Kristu . kuidas tervis on ? hästi . kuidas kurguke on ? ma ei tea . ma ei tea , kuidas lennureis , sinu elu esimene lennureis ? tere . Jarno guugeldab meil praegu seal tähtsalt kas me oleme õiges metroos või ei ole . aga kontrolli , mis juhtus ? Lennujaamast L9 peale ja see osutus valeks metrooks . ja nüüd me otsime L3 , et sellega peaksime saama kesklinnale lähemale . nii et meie seiklused on sellised vahvad , et isegi nutivennad lähevad vahepeal mõne asjaga puusse . ei häda . L9 , ta läheb sealt , lähme siis trepist . meil on ilusti kohvri jagamine on jaotatud , meil on üks suur kohver kaasas ja siis kordamööda lükkame seda suurt kohvrit . Hetkel tuleb Jarno sellega sealt tagant . hei , hei , me tulime korraks juba piiluma metroost ülesse . selline koht nagu Zona Universitaria . väga põnev ja nüüd ma teen ühe väikse tiiru , meil on isegi palmid näha . Vau , ja seal taga mäe otsas midagi põnevat . aga tere tulemast , Barcelona ! juhuu ! ilm on super . tere , tere ! siis meie esimene toidukoht , nii mõnus kui see ka ei ole , KFC . ja sõime püksikad kanad , burgerid , tunneme , et kõhud on täis . kaks lendu on meil selja taga , kaks metrootrippi on selja taga ja mis seal muud , loistame veel kohvrit järgi , aga kohvi saame varsti panna ööbimispaika ja jätkame oma seikluseid . Vau , millised tänavad , otsime oma ööbimiskohta . mul tuli üks noormees , kes kinkis mulle lille , ma mõtlesin , et kinkis onju , siis pidime , Jarno ütles , et hakka maksma nüüd onju , et sellest tuleb maksta  ilmselgelt ta ütles , et ükskõik milline summa ja siis ma selle summa siis otsustasin , et 1 euro ma selle lille eest maksin . väga ilus lill , aga miks mitte , aga tänavad ja rõdud ja nad on nii kihvtid . jäängi neid vaatama siia ja imetlema . lapsed ootavad , millal ma siin järgi jalutan . pea laiali otsas . aga lillakene , väga ilus . Endale olen ise ennegi ju lilli ostnud  rõdud ja rõdud on kõik ilusti rohelisi täis , nii lahe . ja lähme vaatame , kus me siis ööbime . teisele või ?
Nüüd on minu kord kohvrit tassida, jah? Vau, vau, ma ütlen, kus on ikka laevad, on ja uhked, üks uhkem kui teine. Ja hetkel me oleme minemas veemaailma. Aga siin... Jarno, mis autot me just nägime? Ferrarit nägime. Vau, millised, ma tulen roningasi üles. Millised paadid. Äkki õnnestub meil ka mõnega sõitma minna. Võta üks. Ja vaata, millised on teised. Kui lahe, lepita Kristo. Hei, hei. Aga lähme vaatame siis kalu. Lõikes läbi Krisette, tuleb sinna tagant ambustab. Otsime randa, aga enne rannani jõudmist leidsime sükse mõnusat turu ühel pool ja teisel pool müüaks igasugust kaupa. Ja kõik tundub nagu firma kaupaga, aga kõik mustanahalised müüvad neid. Huvitav, miks ühtegi valget nägu ei ole. Jee, leidsime ranna! Uskumatu! Suht tuuline on, aga vesi paistab kohe, näitan teile ka. Juhuu! Äkki peab mõni päev, saab jalgu midagi vette. Aga hetkel oleme ja siin naudime. Kõnime mööda liiva, lähme rannale lähemale, lapsed. Nii lähe! Nii äge, nii ilus! Ja nagu Barcelona! Vau! Lapsed, kas jalgu pidi ka lähme vette või? See on ausalt, et paar inimest vist on näha, kes on vees. Jalgu pidi. Jaa. Päris lahe. Aga liiv on selline tume ja hästi selline kivine. Jaa. Ägedad tornmajad. Juhu! Nii palju me julgeme minna, jalgupidi saab. Päris külme siia on. Aga lahe on ikkagi. Kristo Lepita! Vau, vau! Veemaailmas käidud. Ja nüüd me siis jalutame siin rannas. Jalgupidi vees on käidud, nüüd naudime, nad on teinud siia igasugu vahvaid liivalosse. Kui nad tahavad meile midagi igasugust pähe määrida, ilmselgelt igasugu vahvaid piknikutekke, kotte, tosse, jalanõusid, siis pakuti meile mohitot. Me oleme praeguseks kõigest veel keeldunud. Asjaksid vahvaid liivalossid igasugu erinevad. Siin on hetkel praegu taga kilpkon ja kaheksa jalg. Ja jalutame siin mõnuses rannas ja naudime kõike seda ilu. Päike on veel isegi kõrgas taevas ja fantastiline Barcelona, Barcelona, Barcelonas oleme, võt! Ja naudime, jalutame, see on fantastiline aja maha võt. Ma soovitan kõigil, aega ajalt tuleks seda teha. Nämmo, apelsinipuud. Neid tahaks küll süüa. Päris lahe. Apelsinipuude park, võiks lausa öelda.